My God, tomato. Oh, yang rasa, yang kolela, yang rasa. What's up, Madam? What's that? Ini tak ada sih dah kalau yang si coche la spugna ma quindi si deve stare hai che se tatanje tina boku ka ya bona nawe ke iduwe sefunde kwase japka majola Tabona futhi ndiqale into wenza kulo nyaka omtsha and ithesibewu mandiza apha endlini yakho ndike ndizokushiyameza ukuthi tata iyabuya inkosi uguquka tata Go. Ixesha lonke nje ubungasanga shaba kum. Ndibuze kuqala. Andifuni uxabana nani. Uze ndiphume enkonzweni uyayazi noba ke. Uyawazi noba ke. Kodwa ke Sibewu into endizoyibethelela apha kuwe ewe ndiyayazi kona ke kodwa ke Sibewu into endizoyibethelela apha kuwe inkosi iyafuna uyele enkosini tata uyele enkosini hayi ndiyabuyela iyafana jonga umamelana ngomntu hayi ndingadlalwathi ibizalwa ngabantwana nabo mandithi Sibewu awurhaleli nje ufana nam usoloko usuthile ufake itayi kukuhle nje uphethe ibhayibhile ukhonza uNkulunkulu ungenamona ungenantoni ujongene noThixo nje qha sofuna uthi ndinamona hayi kabi ndinobala abagama andiyanga andifuni uthi ndikatshukiswa nguwe andiyanga uke wathetha ngomcimbi ke apha ebenke andawuva kahle ukuthi ndiyayazi uyakexayisawo nayithetha uvakale kaba isinda imali yamengaka engayifanga ngakozo yakho ndinantoni mno anayo moto baqhuba imoto khangela yesibewu iphumele emotweni Sibewu ndifuna ndifuna into ndifuna ukuthi kangene emthatha Sibewu ndihamba ngomnyonyo umnyobo wemoto ndifuna uthatha intombi Sibewu ekuthiwa nguBeyonce ndifuna uthatha intombi ekuthiwa nguBeyonce ndikuthandela ndikuthandela intombi ekuthiwa nguBeyonce kona Sibewu uyawuba ndazama ngumfundisi wena imali uzawumane ke uyikhongozela hayi uzawuhlala kumishu hayi mfundisi awunodima zonke izinto into ozawuyenza wena kujongana nodade odade xa bengena uzamane ubamkela hayi mfundisi wam uyabona xa kunjalo ingafane ndenze kodwa imali ifuna ubatshelwa imali ifuna abantu asebabadala abanjengathi ewe tata kodwa ke masike sithile apha enkosini lithi izwi uDeuteronomy uvesi ungaphesi tata ngacata nyalo ngumyedeni ungatshaya tata utshaya njani ndifunda ibhayibhile ngapha hayi mani zilumkele into enizenzayo phambi kweThixo ugqirha wathona zilumkele into enizenzayo phambi kobusuku kaThixo tata akudeleli mfundisi wam zayifunda ke ilizwi lenkosi yenjenje ke inkosi yawuthetha nathi uDeuteronomy uvesi ichapter 31 uvesi 2
ithi wenze nje uThixo ukuthanda ihlabathi waze wancama unyana wakhe kuphela kwamzeleyo unyana lo wakhawulelwa kuMariya ngokwengcwele Asifanele ngokuba Maria ndilo ukhawula njani ungalalanga le ndoda kaloku uMariya lona tata wakhawulwa ngumoya oyingcwele umoya oyingcwele ke uyawazi uThixo umveli ingqamu ufuna ukundixelela into yokuba unamafana uba nomjongisa ngapha efumalanga ngasomntana mayitata wakhawulwa ngumoya oyingcwele uMariya akazange alalele akazange enze yonke into wakhawulwa uMariya ndithi mdala ndingaka mfundisi ndithi ndimdala ndingaka nje uba ungasawula unafala sekhulelwe kusawuthini ukwavela amakhoba engathi ngoku uthathe uzivelela kwezinye inkundla zibondibhidaka ndayivale ngoku andibaleke mna noKrestu ithi ulikholo elinjalo elihlebayo akubekele awusiphendulanga mfundisi wam andithi Maria ndilo uzalwa noba ngasandla ebhethi uzalwa ebhethi ngoku mna ndizalwaphi uzalwe emhlabeni andinathi ndimdala ndingaka mbe andikhona mapha ngekhe unosho iburuza lapho ungalivusa lona ebandlelo lakhona kodwa funa ndigcine imali ndawucela ke sike simcele uThixo kweli cebo lethu kweli bandla asisebenzise asinike amandla wokomelela kule ndlela kuba kunzima kule ndlela inameva iyahlaba le ndlela ndinganyuki tata kokonakala ikhona into ezawuvela maybe ngashiyamela nezinkumba zakho zitake zibheke pha basike sike sinike idolo ukudla kwalo sike siguqe ngedolo phansi sike sithanda ndizawucela ke mfundisi into yokuba xa sizawuya emadolweni kunento enjayo mfundisi wam before ndiyithandazele ingatyiwedwa tata ithethe ingatyiwedwa bawo itrektala le yam yafela eFalbank ndifuna ndifumane umnyiwane umnyonyovu ndithi noba sendidrayiva ekhangela uzayifumana ngemali esiwabo loo nto kengoku ozaloku awuzudla imali yam le yenkonzo elibandla lelam hayi mfundisi mani andithethi ngemali le yenkonzo ndifuna ukuthi kaloku izinto ziyatshintsha funeka sibe khona isitya se-2 sibe khona ese-20 nokunyuka apha emakhulwini basibambe nje kanjalo sibe basike siqale siyicele enkosini sayiphazama sayiphazama sayiselanga kuThixo akho ngxaki abanzima nelidolweni lapho obona lenhlupha nje kona ke xathi siqale kulomthandazo wakho kodwa ke xhego lam noba ubungasokolisanga wena kozi ndiyayibona iminyaka ihambile ewe xhego lam itshuphinda ungahlala kahle sike sicele ke enkosini man ke ndibuyise nje ke icango eli sizawuyicela inkosi uyisa umsafundisi sawube sesivala amehlo ke nenkumba ke ezo ke sawususwa ke into engengxaki leyo Baba Jehova siza kuwe nasebusuku nje asibona thandaza sibewu Baba Jehova Thixo siza kuwe nasebusuku nje asibona nguThixo ofana nawe ndithi inkosi enkosi iphumela sendikwazi ba ndifumana mali bewusunogquma zitatala nkosi yami singaya pha iphumela Jehova Mesiya emakubonakala enkosi ibe umathetha wena ngezwi lakho sincede ke nkosi kakwehle nabayi mfundisi ndinika ithuba sibewu ndinika ithuba mfundisi sibewu uThixo ngathi sonke sibewu yaniphazamisa ngegama lakhe kawuthanda nikufa fika lapho ngofika khona kangamsha thandazela nomfundisi lo ade inhliziyo yakhe itshintshe ifane nale yam uyifanisa nale yam
ibinqono yayo ifanise ngoba ndasifuna noma sitektara nje esithathu ndithi isibe ntathu nje ndikwazi ukulima amasimi abantu ndiphume kule nhlupheko nayo ngegama likaYesu Kristu amen. Haleluya. Tata uThixo omhle. Umhle uThixo. Bendibene naye ndisiva walapha egazini ukuthi le nkosi avumeleka. Tata. Hayi. My God is too much, is too much. Uyangirata.